Saludi, a mei mi nant Massimo Madrigale e seu de su Boddeu Scientificu de s'assòtziu Acadèmia de su Sardu Onlus e bos fatzu sciri ca in is cidas chi ant a sighiri at a bessiri unu libru nou chi ddi nant Su Sardu Standard e in custu libru podeis agatai una norma ortografica aguali po totu su sardu, duncas un'alfabetu sceti po totu su sardu, e in prus una norma linguistica chi pigat in cunsideru sa norma de su sardu campidanesu e in prus cudda de su sardu logudoresu. E in prus 'olemu nai un'atra cosa chi de custu atobiu ndi bessint a pillu unas cantus pediduras a is istitutzionis. Sa primu est chi de imoi innantis boleus fai de manera chi su Parlamentu de Roma potzat achipi sa Carta Europea de is Lìnguas Regionalis e Minoritàrias, de manera chi su sardu potzat tenni su pròpiu livellu de de amparu de su frantzesu in Baddi de Aosta, de su tedescu in Trentino Alto Adige e de su slovenu in Friuli Venezia Giulia. In prus Boleus chi su sardu intrit a pretzisu aintru de sa scola sarda e sa pròpriu cosa dda boleus po fai de manera chi su sardu intrit a pretzisu fintzas in s'amministratzioni pùbrica. In prus seus domandendi chi potzat essi arreconnota s'indennidadi de bilinguismu e duncas duncas de manera chi custa indennidadi siat introdùsia in busta paga po totu is dipendentis pùbricus e in prus seus domandendi fintzas chi in is cuncursus pùbricus chi si faint in Sardigna dònnia personi chi pigat parti a custu cuncursu siat obligau a connosci sa lingua sarda scrita e fueddada. E in prus, po sa chistioni chi pertocat su standard de sa lingua sarda seus domandendi s'arritiru de sa limba sarda comuna, poita s'imperu de custa limba sarda comuna est faddiu in dònnia logu, in sa scola e in s'amministratzioni pùbrica e in prus po acabai seus domandendi chi sa dòpiu norma, est a nai s'imperu de su sardu campidanesu e de su sardu logudoresu, siat achìpia de sa Regioni Autonoma de Sardigna.